mort de rire, on regarde Benoît, on explose de rire parce qu'il se prend une branche dans la gueule, le pauvre. Et là on le voit qu'il est, oh putain arrêtez, je quitte ce soir, ah le con. Non c'est vrai? Bah ouais regarde. Oh merde. J'ai un con le truc. Un coin? C'est pas une aiguille pour passer à travers, votre papa? Ah mais oui, et la fente. Mets de la lumière dans ta bouche pour voir. Je veux voir si ça éclaire. Je te jure, je veux savoir. En même temps, ça se referme peut-être. Tu peux pas écarter un peu, voir si ça fait un trou. Non, non, Ah oui. Ah voilà le truc, c'est en cassant du bois qui s'est pris la branche qu'il a cassée, il s'est pris en plein dans la gueule. J'ai été voir ça l'autre, je lui ai dit qu'est-ce que t'as connard. Il s'est pris de Dame Mandrin qui est en train de cramer. J'ai pété la gueule à Stallone. Vous voyez le gros morceau là? C'est juste un point, c'est ça. Le gros bout là, il s'est pris ça dans la Voilà. gueule le pauvre Benoît. Ça là. Ouais. Faut un truc qui était dedans quoi. Ça fait ça. L'attaque du renard. Ouais, je me prends à fumer dans la gueule. C'est juste faut pas que ça aille la gueule. Aïe, aïe. Aïe, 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 aïe. Ouais, je suis